õhtust! Palju õnne ja jõudu kõikidele õpetajatele rahvusvahelise õpetajate päeva puhul. Tallinna uudised teisipäeval 5. oktoobril alustavad. Aasta linnakodaniku konkurssile oodatakse häid kandidaate. Konkurssi eesmärk on tunnustada neid, kes on linna jaoks midagi ära teinud. Aasta linnakodaniku konkursile me ootame kandidaatidena kõiki neid inimesi, kes on viimase aasta jooksul midagi oma kodulinna huvides ja teiste elanike huvides teinud. Õpetajad on korona ajal tänuväärset eeskuju andnud. Enda suhtlusinkonnas, õpetajate suhtlusinkonnas on ikka, ma näen, et on seda soojust ja seda hoolivust on nagu palju. Tallinn on olnud hädas tolmavate ehitusplatsidega. Tihti tuleb sealt linna tänavaile tolmu ja muda, mis linnakeskkonda reostab. Keskkonna kommunaalamet on nüüd hakanud laitmisasemel kiitma. Amet selgitab välja kõige parema heakorraga ehituse. Ehitamisel on sätestatud kindlad reeglid, mis peaks tagama ka heakorra. See tähendab, et ei naaber krundilega linnaruumi tohiks jääda tolmu või mulda. On ikkagi muster ehitusfirmades, kes siin Eesti turul on pikemat aega tegutsenud, kes on nagu teadlikumad nendest nõudmistest ja oskavad ka sellega arvestada siis juba ka pakkumist tehestest. Noh, tegelikult need heakorralased nõuded on ikkagi ka kulukad. Nii keskkonna ja kommunaalamet inimesed kui mupo inspektorid käivad aegajalt ehitusel just heakorda jälgimas. Igas piirkonnas on ametnikud, igapäevaselt on nad välitööl ja igapäevaselt nad käivad nende reididel. Samuti me teeme ka koostööd meie enda Tallinna keskkonna ja kommunaalametiga. Nende ametnikega koos me teeme pisteliselt ehitusobjektidele reide ja vaatame seal heakorda. Liivala ja tänaval see maja lammutamine, mis seal oli. Lihtsalt see maja asukoht oli juba nii halb. Et paratamatult võib juhtuda midagi ja ei saa ehitajaga kõike absoluutselt välistada. Vaid vanemad tegijad ja tuntumad ehitusfirmad võtavad juba pakkumises arvesse ka heakorda tagavaid meetmeid. Kõvakattega tee ehitusel, rataste pesemine autodel ja veel mõned taolised asjad. Keskkonna kommunaalamet on läbi aastate valinudki just parima heakorraga ehitusobjekti. Et meie eesmärk ongi see, et ehitusfirmasid tunnustada, neile niimoodi hea naabrina meelde tuletada, et sõbrad, et te toimetate ju tegelikult linnamaa peal ja kõik see, mida me siin teeme, on meie linnakodanike ühistes huvides. Sellel aastal on meie ameti eestvedamisel siis tehtud 12 heakorralast reidi, külastatud on 70 ehitusplatsi ja noh, seda ei saa nüüd öelda, et mitte ühelgi korral või pigem saab seda öelda, et kõikidel kordadel on tulnud millelegi tähelepanu juhtida. Täna õpetajate päeval tunnustame ja täname kõiki õpetajaid. Soovime neile ka jõudu ja vastupidavust. Seni on meie õpetajad saanud koronakriisi keeruliste väljakutsetega lausa erakordselt hästi hakkama. Eesti on rahvusvahelisel haridusmaastikul olnud kriisi ajal üks edulugudest, sest meil on suurepärane õpetajate vägi, kinnitab OECD haridusjuht. Täna õpetajate päeval tasub kohe eriti meie õpetajaid esile tõsta. Kui mina need kaks aastat olen kriisi ajal olnud, mina pole näid nagu probleemi õpetajates, vaid ongi nagu, mis tegivad ja näiteks, et Teams või mingi asi ei tööta, aga kunagi pole probleem õpetajas. Õpetaja on selline, ma arvan, selline anatoomil nime, et tema süda on palju suurem kui mõnegi teise inimese oma, et seal on seda kannatlikust empaatiat palju rohkem. Et kui ta kõige selle suudab välja kanda, siis ta ongi hea õpetaja. Nagu enda suhtlusinkonnas, õpetajate suhtlusinkonnas on ikka, ma näen, et on seda soojust ja seda hoolivust on nagu palju. Kriis on muuhulgas muutnud õpetajate tööd viimase pooleteis aasta jooksul varasemast veelgi intensiivsemaks. No esiteks ma loomulikult soovin ilusat õpetajate päeva kõigile õpetajatele. Olgu lasteaedades, koolides, huvikoolides, kõrgkoolides ja loomulikult väga hästi saame aru, nagu, et viimased poolteist aastat möödusid nende jaoks keeruliselt. Võib-olla mõni jaoks oli see isegi kõige keerulisem aeg nende õpetajate karjääris. Ja võib-olla see korona aeg ongi toonud ka selle välja, et enam tühja aega ei kulutata. Nii-öelda lihtsalt, et tuled klassi ja võib-olla teed nalja ja siis märgid seal puudööd ja tundi lõpetad ka võib-olla varem, et ma ise näen, et väga palju selgemaks ja intensiivsemaks on muutunud siis tunni andmides, sa nagu enam kunagi ei tea, kas millal sul järgmine tund tuleb. Eesti haridusühendused tunnevad aga mured, et õpetajate vajadus on meil suurem, kui õpetajaid tööle tuleb ja jääb.
ja mul on hea meel, et riik on ikkagi otsustanud, et järgmisest aastast on jälle kooliõpetaja palga alammäär tõusmas. See on väga positiivne uudis. Tallinnas tõstetakse sel puhul ka lasteaia ja huvikooliõpetajate palkasid. Lähema kuu aja jooksul on teil kõigil võimalus esitada kandidaate Tallinna aasta linnakodaniku tiitlile. Ettepanekud tuleb esitada Tallinna linnavolikogule. Tingimuseks on, et välja pakutud isik peab olema Tallinna linna elanik. Koroonakriisist mõjutatud algatusi Kalle koolilapsele arvuti oli eelmisel aastal nii oluline projekt, et tunnustati aasta tagasi aasta linnakodaniku tiitliga. Projekti ühe autori Maria Rahamägi sõnul koguti esimese kuuga kokku 1200 arvutit. Kui me sellega toimetama hakkasime, siis me kolm alustajat tegelikult kõik iseseisvalt, siis ei olnud teada, kas meil üldse sellist probleemi on. Haridus- ja teadusministeerium alguses arvas, et võiks nendest seadetest piisata, mis koolides juba olemas on. Aga pärast paari päeva sellist distantsõpet oli selge, et neid abivajajaid on tegelikult palju rohkem kui teada oli. Tallinna linnavolikogu algatas aasta linnakodaniku konkursi 3 aastat tagasi. Ka sel sügisel valitakse välja see parim, kes on ühel või teisel moel panustanud linna ellu. Aasta linnakodaniku konkursile me ootame kandidaatidena kõiki neid inimesi, kes on viimase aasta jooksul midagi oma kodulinna huvides ja teiste elanike huvides teinud. Sinna ei pea esitama mõnda üldtuntud kuulsat nime, see võib olla väga vabalt teie enda naabrimees või naabrinaine, teie enda sõber või tuttav, kes viimase aasta jooksul on teinud midagi sellist, mida võibolla tema igapäevase tegevuse osas ei oodata. Kas ta on siis mõne projektiga maha saanud või siis on ta mõni sportlane, kes on Tallinnale näiteks au ja kuulsust toonud. Varasemalt on aasta linnakodaniku tiitli pälvinud veel ajaloolane Tiina Kala, Kadrioru pargijuhataja Ain Järve ja piiskop Philippe Jourdain. Kandidaate saab esitada linnavolikogu veebilehel oleva vormi kaudu kuni 1. novembrini. Pealinna korterite ruutmeetri hind kallines ühe kuuga 150 euro võrra. Septembris tõusis Tallinna korteri ruutmeetri keskmine hind rekordilise 2456 euroni, mis on 6,5% kõrgem kui augustis. Stabiilselt suureneb ka kinnisvara ostumüügide hingut arv. Eelmisel kuul müüdi Tallinnas 900 korterit, mis on võrreldes augustiga 22% suurem. Korteri keskmine ruutmeetri hind tõusis kuuga 6,5 ning aastatagusega võrreldes 14%. Kalleim korter müüdi 3,1 miljoni euro eest. Eesti rahvusraamatukogul seisavad ees suured muutused. Hoone läheb novembris 4 aastaks remonti ning väljub sealt täiesti uue sisuga. Veel viimast kuud on võimalik külastada praegust hoonet ning selle salasoppe. Eesti rahvusraamatukogu sulgeb oma uksed 1. novembril ning taas avatakse need alles 4 aasta pärast. Enne sulgemist koha pealt laenutades saab nootida eriti pikka laenutustähtaega kuni veebruarini. Rahvusraamatukogu avab uue aasta algul oma väiksemas mahus lugemissaalid Narva maantee alguses endises Danske pangas, kuhu praegusest siis ütleme 52 kilomeetrist raamatutest, mis meil siin majas on, võtame me kaasa 2 kilomeetrit ehk et põhiliselt selle materjali, mis on lugemissaalides avariiulitel kätte saada. Vahepeasel ajal on raamatukogu 3,5 miljonist raamatust ja enamus hoidlates, kuid osa raamatuid saab tellida Narva maantee lugemissaali, Solarise saatkonda või Viru keskuse raamatukappi. Meil on nii infoteenused üliõpilastele, teadlastele kui ka tegelikkuses lihtne näide soovin head raamatut tellida raamatukappi, siis seda saab kõike täna digitaalselt teha. Muinsuskaitsel olevas hoones tuleb säilitada fassaad, publikuruumid ja foee. 2025. aastal avatavas hoones saab aga olema palju modernseid avalike ruume ning korrastatakse ka imeliste vaadetega katuse terrass. Päris suured muudatused on muudes sellistes tööruumides, kus väga suur hulk varasemaid kontoreid lammutatakse välja, tehakse rohkem avalike alasid, tuleb ka 24H raamatukogu ja rohkem sellised kohvikuruume, et ta muutub kindlasti palju rohkem selliseks avalikuks hooneks, kus on põhjust tulla ja olla ka inimestel, kes ei tule otseselt lugema või uurima, vaid ka saab niisama siin aega veeta. Kuu aja jooksul saab veel külastada vana hoonet ning liituda põnevate ekskursioonidega, mille jooksul saab tutvuda kohtadega hoones, kuhu muidu külastajaid ei lasta. Tutvuda saab näiteks tehnoruumi ufodega või põnevate hoidlatega. Tallinna
Tallinna Raekotta olid täna kutsutud kõige pisemad pealinlased koos oma vanematega. Vastsündinute vanematel anti pidulikult üle linna vapiga kaante vahel nimetunnistused. Beebid said linnalt kingituseks piimakruusi ja pudrukausi, millele kunstnik Helina Tilk on maalinud lapse sünniaastal oma pildi. Nimetunnistused anti seekord 30. septembris sündinud lapsele. Populaarsemad tüdrukute nimed 2021. aasta septembris on Alissa, Diana, Eva ja Hanna ning poiste nimed Alex, Christopher, Oliver ja Robert. Eelolevatel päevadel ootab meid ees ilus sügisilm. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kagutuul 5-9 puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Homme päeval on vähese pilvisusega kuivilm. Puhub kagutuul 6-10 puhanguti 16 meetrit sekundis. Sooja on 13-15 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Neljapäeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on vaid 10-12 kraadi. Reedöösel on pilves üksikute selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Tallinna uudistes tänaseks kõik. Aitäh, et meie kolite. Kohtume taas homme ikka kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!